Það unaðslegur ilmur af þessari plöntu. Tegund af datjúra, brúksmannía, hún kölluð. Og ein eitraðasta planta í heimi. Og laufblöðin svona mjúk. En hér við hliðin á henni datjúra plantan. Og hún með allt öðruvísi laufblöð. Og með upprétt blóm og göddótt aldin. En þessi með þessi fallegu ávölu laufblöð og þessi rosalega stóru hvítu blóm.